Feliz
Bwana sifiwe. Ndeza karichira kuvuga. Bwana sifiwe. Ngiye gutangaza haleluya. Mu bintu nkabingaho netumara tuza gusirimba dusubije kandi uze gukura mu nk'ibintu cyane niza kuri sente ndageza kwigeraho naje igihe kimwe ariko aranda amajwi amaze asa kandi gusakuriza yandi ubushiramwe baze cyane na ya kompanye mbize nk'igiti hari izo nk'igiti za numva zango urisesha izibaga ibaho ngaho. Bwana sifiwe. Tugiye gutangaza haleluya. Satani tuse nkaho tugiye kumucanganyikisha nawe. Bwana sifiwe. Haleluya. Kuko uyu munsi numvise muri jewe zavuga ibintu mu minsi iri imbere, ibintu nagiye mpabwa kandi byose bifite zaza mbisome n'itariki, mbisome n'amasaha, nsome n'umunsi, babwira amakuru kandi kundabitegura. Bijya abantu bavuga ngo bazasa nkaho bifatira abantu babapanga ngo bagira gute ibintu bigiye kuza ku murongo, noneho ibijya byo kuvuga ngo abantu byo guhisha ndabyo ni ibintu arasaye. Nitumara turumva ijambo niryo rya mbere kuriya, ibindi biza bigenda byinjiriramo. Abantu bari mu kuva mu kabari bagera aha ngaha babyina umuziki nta kibazo, abantu bakaviyo bava barara basambana bugasha, bagera bakabyina nta kibazo, abantu bakarara kuturi bagera bakabyina nta kibazo, ntakwikwe ibyo bintu biha. Iyo abantu bavuga ibi bintu bazango none ibihari ntibigira oya yabihari. Nimushaka muzambwire umunsi umwe mu mpangure bwira abantu bo baraye bucya nza nkubwira ngo waraya waruhagaraza wazuvugaya wari kumwe na runaka bucya umunsi umwe bajya bazakritika bibabwire nimara nkubwire n'ikimenyetso abandi bicare tagisa bahaye kubera ko mukumaso umwanya akibazo ndangaza rero turishye digisi no tukibazo tugiye gutangaza haleluya tutwika abadayimoni. Bwana sifiwe. Abadayimoni bakashagaye ndabatwika muri haleluya. Bwana sifiwe. Ndayatwika gutya agurumire kunumuka amazi ikindi gisiga kibe. Bwana sifiwe. Turumva ijambo igisimba turakijamo n'umukanya turakijamo ndangaza rero tubangize mpeze mwene data nawe ashira kandi nawe nuko biza imbere no gusingirizana n'ingumba yaguye mutazakira kiwe. Tugiye gutangaza ndici bibwana biri mu kubaha ngaho bizerera ibibwana byiherera hano ibi bibwana biturike uyu muntu ndazitanga muri kuza gushi ngiye kubyatsa kubera Imana yasiraye bano ndimo kukererwa unuba n'umudatunza agafisi abageze muri rwego rukomeye ni engineer w'abarozi utunze tungo rirasha kumva umberaga zaje atwi hazire imigambi bibiri shamisi na cyase. Bwana sifiwe. Nta ugira ubuzima bwawe haba n'umudumu haba n'ubwo gucuragurira mu gitondo bakakugambirira bakagambira ngo iya zapfa mutwobona ikimuhitana. Yesu ndi mu biganza bye nawe uri mu biganza by'Imana bwo busuru bw'iki muntu wazana n'umugore ngo azabe igihe gito kandi cyuzuyemo umuruho wagahita wagakenyuka kandi ntazarama.
naratwangana iminota kingahe ariko mutse nabigiye amareke iminota kingahe ni bamara ubwirize ntacyo bitwaye ariko ndabakata rwose tubibamerere nabi inda humura tuduke